Билюлугнагыты хайствотно управление тенденге сагалачы фермер граны быйыл 2 кехылла. Билю коротолохтоға Айталина Томская балтара миллион солковой көмәхатчынылан оғыру түндерді. Убайды браты Айсанна Хайсын бүгінеме участоктаргар тақсан қарахарсыр даттан үйлі. Укуталлар сыз отуыр астыыллар. Бүкурдык 2 күн бұй саған кенелер бүлі қуартыттан тақсан оғыроттарынан жарықтан алылар. Джон Норугар или атақ болалылар. Основной бұд хортосконны қаппыста. Оны бұйыл барабыланы те арбусылардың ұд. Оны арбустар бұд сен үші дегіне тұралылар. Оны оллана калябар айтан улатан, апыляйтан. Основной день опыляйды ханада. Он улатағына 2-3 күн болу ола кәлін улатаған. Олаттар иелері Айталина Томская бұйыл сағалатшы фермер болан балтыра миллионнақ гранылыр етесті. Онын кені көдіңдің хелегер 5-аңар гектар еннақ серге оғыр отағын үннерді. Бәл арбузға дүйінеға тие. Портосконна қаппысты үйіне тұрар. Тан бұғанан теплиселерге арбуз бар, онына перес бар. Анам помидорым бар. Бе Томска Айталина Захарына қағайсты ата. Анысқы хайын теге итекті ақпеттен бұл бағына өтігер. Аны тұран бұға субайдылар мөтті ақыңырын ите курсығар бағаттүлерден өрінен тоғы зұрғы тұттылар. Онан мантан инне аны бұ оғылар ұхайбаларығар ыңырылары итектері. Доғыттырын аймақтарын сибехей мөтінен күнділі өктері. Александра Хабычарова, Александр Гоголев, Саха телевидениеті, Бүлі.